Kei te haere te Uepū Tohutohu Māori o Tāmaki Makaurau ki te Kōti Teitei, whai muri iho i te whakatau a te Kaunihera o Tāmaki kia whakaitihia iho te pūtea a te Uepū mā te kotahi me te haurua miriona tāra ia tau. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamārama. Kāore anō ia kia whai waewae, engari kua oma kē te hōiho. I'm absolutely sure that they have no idea what this board's about. Kei te pukuriri te Poari Māori ki te whakatau a te Kaunihera ki te whakaiti i tā rātou pūtea. We didn't create the law, we've been given the law. I whakaae te Kaunihera i tērā wiki ki te tuku i te toru me te haurua miriona tāra i te tau ki te Poari Māori. Inanahi i tapahia tērā ki te 1.9 miriona. Ko te mahi ināianei he tono atu i tēnei take ki te Kōti Teitei. Māna te ture e whakamārama. Kai te pukuriri te Minita Māori ki te Kaunihera. The statutory Māori body is also there under a law. They don't like it, handle. Engari e ai ki te Āpitihana nā te Kāwanatanga me te Pāti Māori te Poari i whakatū. Nō rāua hoki te hē. Ka mutu, Ka pōhiritia te tangata whenua kia eke mai ki runga i te waka nei, kātahi ka whakatotohungia e te, e te kāwanatanga i tō rātou korenga e pai ki te tautoko. Engari kei te makā ia te pōro ki te Minita. You know, part of the fault is Rodney Hide, he calls them an advisory committee and that's in the mindset of those councillors. So the councillors have to learn, no, this committee is a statutory body. I was responsible for uh, seeing the changes through and um, I undertook to do that to the best of my ability. And in a way, I guess, um, my concerns about having this board and statute have been borne out. Me pēnā ko te haere ki te kōti te, te huarahi e wātea ana ki a tātou, ā, me mahi, me, me mahi tātou i tērā. Ki tōku nei whakaaro, pai rawa ki te haere ki reira ki, ā, ki te tono atu ki te kōti kia whakahokia mai te, te pūtea ki a rātou mō tā rātou mahi. Heoi, kua riro ināianei mā te Kōti Teitei tēnei take e kawe. Jasmine Pearson, Te Karere.